Mic check. 1, 2, 3. Kung kabalo ka lang tani nga wala gid ko sang gusto magambal sang nabatyaga ko sa imo. Tani hindi ka lang mangakit sa hindi mo o makakanta para sa imo. Kag tani magustuhan mo man. Southright Production. Ikaw ang gusto ko makita mag-eskwela everyday kanta nga ginahalad ko para sa imo milky mayo views naman guro ka tama nga gina-idol ta kabalatyagon ko simo MMB sa tagin masangyan sa oo dungol ko tuod sa lawayon man kung kisa pero tarong man kuya kung pagabot sa paghigugma nga kuya lang ko sa imo nga maghambal personal nga pagabot sa kon ikaw pinaka-espesyal ako ang imo sa landigan mas bakod pa sa kudal kabuhi ko sa kalibutan simo ko lang isugal kung mayuhok simo nga tsura ang pamadyag ko kamagan kayang palipayon ka mo na akong kalipayan first time ko magdidikit sa kanta nga halin sa hat interesado sa kabuhi mo ako nga maging part esensya lang ha sa ginapang hambal